ความสามารถในการที่จะแข่งขันในระดับของนานาชาติได้เนี่ยมันมีหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการมองในเรื่องความสามารถของคนที่จะต้องมีองค์ความรู้ทางด้านดิจิทัลที่กว้างขวางและลึกซึ้งซึ่งอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งในการวัดความสามารถในการแข่งขันแต่จุดที่สำคัญซึ่งคนในโลกเทคโนโลยีนะครับอาจจะมองในจุดนี้น้อยก็คือความสามารถในการแข่งขันที่มองในเชิงโครงสร้างของทางด้านกฎกติกาและกฎหมาย In this era for rapid digital transformation the need for legal certainty cross-border interoperability and trust in digital systems is more urgent than ever show that achieving cross-border paperless trade could increase global exports by $900 billion. This is accompanied by a reduction of global trade cost of 8% on average. I can safely say with Thailand, we really have a successful example of large developing country that is fully engaged in the digital economy and is fully engaged both on the operational and technical side and on the legal side. All trade today are digital trade. When the sellers and buyers started talking to each other, they definitely use the digital communication solutions. I think the number one challenge is resistance to change and the lack of understanding about what the law is trying to achieve. Digitalization is no longer an option. It brings efficiency, it brings reduction in costs, it basically brings sustainability, transparency, and all the attendant benefits of digitalization. More and more, there's a growing expectation that stakeholders should be able to use digital tools to conduct the information flows and documentation requirements associated with trade, cross-border trade. Because digital trade depends on trust, and trust requires legal certainty and it requires recognition. Then should all the system B2G in country in national level and G2G and B2G in ASEAN level. Then this action should accelerate the process to make our ECC and ETR more materialized. Another thing is from the government side, we need to make sure that the environment for this kind of the ecosystem has the certainty to move on, especially the private sector. They need to have the feeling of the certainty to use the electronic transaction. We realize today the importance of the legal modernization of these legal instruments. We also recognize that it's important to have capacity building so that the end users will know how to adapt to this modernization. AI is also helping businesses, and especially micro, small, and medium-sized enterprises, to navigate increasingly complex regulatory environments. AI's impact on trade represents complex regulatory challenges, necessitating international cooperation and supporting efficient trade operations and negotiations. Blockchain is reliable or trustworthy precisely because there is nobody, specific person to manage it. Because in finance, automations create speed, but enforceability builds trust, and trust is so important in our sector. We need to align this sort of interpretive coherence and legal education. We talk about legal professions in other fields as well. We talk about judges, we talk about other regulators who seemingly have nothing to do with technology. We need to educate them as well, and that is very important for the full adoption of it. ประเทศไทยก็ควรจะเหมือนกับหาจุดที่มันสมดุลแล้วก็บอกให้ชัดว่า developer เนี่ยจะต้องทำอะไรนะครับก็จะได้จัดรีสอร์ทแล้วก็จะได้ใช้ในการประเมินต้นทุนนะครับได้อันนี้ก็เป็นแนวทางที่พยายามจะเดินต่อนะครับแล้วก็ตอบโจทย์การทำงานมากขึ้นหน้าที่ของเราคือทำยังไงให้เทคโนโลยีใหม่กับหลักการกฎหมายที่มีอยู่
มันถูกมั่นใจว่ามันใช้ได้นะคะดังนั้นสิ่งที่เราทำในเชิงที่จะปิดแก็ปตรงนี้มันคือการสร้างสแตนดาร์ดหรือการสร้างไกด์ไลน์ที่จะเอาตัวอย่างของเทคโนโลยีที่มันมีอยู่ณจังหวะต่างๆเนี่ยมายกตัวอย่างให้เห็นว่ามันสอดคล้องแล้วมันทำให้เรากล้าใช้ได้ยังไงคนอาจจะเข้าใจผิดว่าโลกสังคมดิจิทัลที่มันดีที่สุดคือโลกสังคมที่ไม่มีความเสี่ยงซึ่งมันไม่ใช่ความจริงนะครับทุกครั้งที่เราก้าวออกจากบ้านมันมีความเสี่ยงตลอดเวลามันเป็นเพียงแค่รูปแบบใหม่และเราต้องเข้าใจมันแค่นั้นเองโดยในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็วิ่งไปสู่ e-commerce มันวิ่งไปสู่ digital government นะครับเพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการค้าขายข้ามชาติโดยไร้กระดาษเนี่ยก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน Digitalization is no longer an option. It brings efficiency, it brings reduction in costs, it basically brings sustainability, transparency, and all the attendant benefits of digitalization. สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในรายการ Law Talk Digital Drive ค่ะใน EP นี้ที่จะพาทุกท่านมารู้จักเกี่ยวกับในแม่แบบของกฎหมายทางด้านของดิจิทัลและในวันนี้ดิฉันหรือลักษมีรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการงานในครั้งนี้ค่ะทุกท่านคะสำหรับในตอนนี้กับในรายการของ Law Talk Digital Drive ค่ะเราจะพาทุกท่านมารู้จักเกี่ยวกับในบทบาทและมุมมองกฎหมายจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งณขณะนี้กำลังก้าวขึ้นสู่ความเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัลของภูมิภาคนั่นก็คือประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะสำหรับในวันนี้กับในตอนยกระดับกฎหมายไทยเรียนรู้จากนโยบายดิจิทัลมาเลเซียเราจะได้มาเจาะลึกถึงประเด็นสำคัญและบทเรียนสำคัญจากประสบการณ์ของ Malaysia Digital Economy Corporation หรือ MDEC ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของทางมาเลเซียผ่านสายตาและประสบการณ์ตรงของคุณลอล่าทิทีโฮ Director Digital Trade Ecosystem และจะมาร่วมกันค้นหาคำตอบไปด้วยกันนะคะว่าเพราะอะไรมาเลเซียจึงสามารถยกระดับโครงสร้างพื้นฐานทางกฎหมายให้รองรับเศรษฐกิจดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพและประเทศไทยจะสามารถได้เรียนรู้อะไรจากกรณีในครั้งนี้ได้บ้างเพื่อที่จะได้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นทุกท่านคะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ Welcome to today's integrated panel session, Digital Trade and Transition, Legal and Institutional Strategies for Implementing MLETR and Unstructured Text, addressing ETR challenges and supporting ECC in the ASEAN context. We'll be exploring today how countries across ASEAN and beyond are building legal and institutional frameworks for digital trade. We'll be looking at two key instruments, the MLETR and also the ECC Convention, both of which play vital roles in strengthening trust, efficiency, and cross-border digital transactions. Adopted in 2017, the MLETR enables the use of ETRs, such as bills of lading, bills of exchange, promissory notes, and warehouse receipts, both domestically and across borders, by recognizing the legal validity and enforceability of ETRs, which are functionally equivalent to the paper-based counterparts. It improves speed and security, and it's beneficial to sectors such as logistics and finance. You'll hear more from that from my speakers today. And on the other hand, the ECC Convention was adopted in 2005 and entered into force in 2013. The ECC Convention ensures that contracts and other communications exchanged electronically are as valid and enforceable as the traditional paper-based equivalents. We have a very nice coverage of different perspectives today, some of which are also from jurisdictions who has adopted the MLETR and/or are also parties to the ECC. Please welcome, from Malaysia, Ms. Laura Ho, Director of Digital Trade Ecosystem, Malaysia Digital Economy Corporation. That there are active steps that are taken from your jurisdiction to consider some for the MLETR and some for the ECC Convention as well. So starting from Laura, can you tell us a bit more about that? I'd like to share about what our organization is about and Malaysia's economy before I proceed to answer your question. So I am from the Malaysia Digital Economy Corporation. We are an agency of the Ministry of Digital.
So we were set up in 1996 to drive digital transformation of the country. So our focus is about attracting digital investments, driving digital exports, and of course, a key part of what we do is also about influencing and shaping the development of the legal and regulatory framework, ranging from e-commerce digital trade to, for example, SME digitalization. Now, digital trade is a relatively new term. I think all of us here, and especially having come out, just emerged from COVID, knows e-commerce so much better than digital trade. Now, Malaysia's journey on digital trade started with e-commerce. Now, Malaysia has long recognized that e-commerce is the initial touch points of digital for many, be it sellers or consumers. Now, Malaysia has successfully leveraged on this roadmap called the National E-commerce Strategic Roadmap since 2017 in order to bring the benefits of digital to the wider society and economy, especially to the micro, small, and medium-sized businesses. And why are these businesses important to Malaysia? Because in 2023, SMEs basically made up of 97% of our economy. They contributed to 40% of our GDP. So domestically, we have put in place various laws and regulations in order to support the growth of electronic transactions as well as electronic commerce. That would include adapting the UNCITRAL Model Law on Electronic Commerce into our Electronic Commerce Act, putting in place cybersecurity laws, personal data protection, as well as online consumer protection. That's at domestic level. Then at the regional and international level, Malaysia has also been involved in various free trade agreement negotiations that include the e-commerce chapters. And at ASEAN level as well, and I think Thailand is part of ASEAN, we have also been involved in ASEAN level FTAs involving e-commerce chapters as well. Now, this then brings us to the global stage. Malaysia is one of the 91 countries that have been involved in discussions at WTO under the WTO Joint Statement Initiative on e-commerce. Now, that is an important document where a stabilized text has been announced in July of last year, WTO GSI on e-commerce, whereupon included in that document is a provision touching on electronic transferable records, which is the subject that we're talking about today. And within that document also mentioned the model law developed by UNCITRAL, the UNCITRAL Model Law on Electronic Transferable Records. Electronic transferable records, as we understand it, is about documents, trade documents that functions based on physical possession. Therefore, we work very closely with ministries, various ministries, in order to influence and shape the development of the legal regulatory framework to consider the UNCITRAL MLETR in order to ensure that businesses are able to thrive and that our laws and regulations are harmonized and aligned with international development. In terms of the barriers that your organization have encountered and the strategies that your organization has implemented to help move the legal reform forward. As I've explained, I think today's topic is about legal modernization, it's about law reform. Definitely it requires policy decision by the government in order to take the step forward. Now, when we are trying to speak to policymakers about what the MLETR is all about and trying to explain the concept of online possession, physical possession, when you explain to one officer, you got to explain to the next officer, and you know that this is going to be a process that needs to be taken through. But where government is concerned, first and foremost, is to understand what impact is this change going to bring. So we have to first establish the case for change. What impact does this law reform
or does this legal modernization will bring to the local economy? So when we're talking about, say, for example, putting in place a new law in order to replicate the attributes of physical bill of lading in the form of online version, we have to first explain and be able to not only highlight the problems that we're trying to solve, but also the impact to the players of the economy. And I've explained, Malaysia's SMEs make up 90% of our economy. So the key question that we have to first establish is what impact does this change is going to bring to SMEs? Not only to big businesses, but also to our SMEs who are big player in our local economy. So first and foremost is to establish the case for change, impact to the economy. Before then, we're talking about having to drive an inclusive process of engagements and consultations in order to get feedback from our stakeholders. That will include the public sector as well as the business community. And then the how to do it, the legal process, taking through explaining what ETR is all about, MLETR is all about, whether or not to consider, how to consider it, and how to adapt our laws in order to harmonize with developments around the world. Then, of course, it's also about answering questions about the technical readiness of the country, of the ecosystem. The question that we have come across is, does the government need to set up a system? And why not? How is this different from the single window? So these are all very pertinent questions, and that's why I mentioned it's important that for us, that we drive a consultation and engagement with our stakeholders. And of course, there has to be strong coordination as well in order to arrive at the landing point such that a political decision can be obtained to move this matter forward for the country. So from the contributions from the speakers so far, what I come to realize is that the awareness and understanding of the related legal frameworks in terms of digital trade is particularly important in order to encourage adoption and usage of these instruments. It's also one of the very common barriers that that jurisdictions have been facing in terms of the implementation of these modernizations. But to move forward into the topic of collaboration, a question that I have with a lot of you today is that how can the ASEAN member states in particular collaborate more effectively to ensure that there's a well-recognized cross-border recognition of ETLs and ECs-compliant electronic contracts, being aware of the fact that our in-person panelists today are from ASEAN states. All 10 ASEAN member states are now engaged in active negotiation of the ASEAN Digital Economy Framework Agreement. So this is certainly an opportune and good time for ASEAN member states to leverage on this particular discussion and platform in order to see how to leverage on digital economy framework agreement in order to further drive inter-ASEAN cross-border trade as well as beyond. So that's number one. And second thing is ASEAN member states are at varying stages of economic development. Certainly, there's benefit in bridging the different levels of progress, and capacity development and knowledge sharing certainly is key in order to bridge that difference. And next, of course, is about leveraging on experts' capability and best practices. And definitely the work by UNCITRAL and, of course, UNESCAP and ESCAP is important in order to enhance that knowledge and understanding. So the next question, I'll probably have to delve onto more down-to-earth perspectives, industry working level perspectives. So from the point of view of the business and trade community, or how you view their point of view, how does legal certainty through the use of ETRs or the ECC translate into real-world benefits or concerns for them?
And what do business need from you or governmental organizations or public sector organizations to accelerate the adoptions of these instruments? For those of us who've been working and in the space of digital, we are bought in to the benefits of digitalization. Digitalization is no longer an option. It brings efficiency, it brings reduction in costs, it basically brings sustainability, transparency, and all the attendant benefits of digitalization. What businesses need, I think this has been highlighted, is about legal certainty. And because trade is borderless, trade transcends across sectors, definitely it's also about taking into account international best practices and to strive towards harmonization. I think because technology also develops so fast and so rapidly, and lawmaking process is always slow, therefore it is also critical that the law that's enacted is also technology neutral, such that it would not be redundant the moment you passed it. But definitely when it comes to law reform, it's an effort by the government, and policymakers don't understand tech. And that is why it's critically important in our views that there is public-private collaboration. There has to be greater engagements, greater input, and of course sharing by private sectors as well, in order to drive greater understanding by policymakers of what's needed to be done and what more can be done. Can you all name one specific action, whether it be in legal, institutional, or regional, that you would recommend undertaking so that we can scale digital trade via ETR and ECC across ASEAN states? I think a lot of work has been undertaken by the international bodies as well as the respective ASEAN member states. But what I would suggest in order to bring this to a greater growth and acceleration is perhaps ASEAN can consider doing an impact assessment, translating the benefits of all the actions that we are doing into actual dollars and cents, such that we are able to bring greater impetus to the work that all of us are doing here. Can you use one line to name the most urgent action that you think there is to advance digital trade through ETR and the ECC? I would like to suggest a multi-pronged approach. I think leadership at ASEAN level is extremely important, as well as leadership statements and action by the respective countries around the world, of course ASEAN member states. And of course, a multi-pronged approach would include working through the various sectoral bodies in ASEAN, not just the digital committees, not just Digital Trade Standards Committee or Digital Economy Committee, but also sectoral bodies like banking, shipping, ports, and also through business advisory councils as well. I'd like to thank the Ministry of Digital Economy and Society of Thailand, as well as EDDA, for inviting me to join this very important international conference on international trade. So I believe that this is an important step forward to drive implementation of the legal framework for Thailand as well as the rest of the countries around the world. So definitely the sharing at this session is a very important step forward in order to drive greater collaboration as between private sector as well as public sectors, and as between the different countries who are involved in the digital trade journey. So we are happy to be able to play a part in this very important journey, and we hope to be able to work very closely with EDDA moving forward in order to drive harmonization of the legal framework in order to drive greater adoption of digital trade across the borders. Thank you. ทางคุณลอล่าค่ะได้เน้นย้ำว่าการสร้างเศรษฐกิจดิจิทัลที่แข็งแรงนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพียงแค่การผลักดันด้านเทคโนโลยีหรือแพลตฟอร์มเพียงอย่างเดียวแต่จำเป็นจะต้องมีกรอบกฎหมายที่แน่นอนและเชื่อถือได้ควบคู่กันไปด้วยเพราะความน่าเชื่อถือทางกฎหมายถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้ภาคธุรกิจกล้าลงทุนขยายความร่วมมือและทำให้เศรษฐกิจดิจิทัลเติบโตได้อย่างยั่งยืนมาเลเซียจึงเลือกเดินหน้าด้วยแนวทางของ Digital Trade Ecosystem ซึ่งประกอบไปด้วย3เสาหลักคือ 1. Eagle Enablement การเสริมสร้างความพร้อมทางกฎหมายออกแบบกฎหมายให้เอื้อต่อธุรกิจและเทคโนโลยี
มาเลเซียเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆที่ให้สัตยาบันอนุสัญญาว่าด้วยการใช้การสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์ในสัญญาระหว่างประเทศหรือ ECC และออกกฎหมายตาม Model Law on Electronic Transferable Record หรือ MLETR ของ UNCITO ค่ะมาเลเซียให้ความสำคัญเกี่ยวกับการปรับปรุงกฎหมายในลักษณะที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากลเช่น MLETR Model Law on Electronic Transferable Record และการมีแนวทางที่ชัดเจนคำอธิบายที่เข้าใจง่ายทำให้ภาครัฐและภาคเอกชนสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วและจุดแข็งของมาเลเซียคือไม่เพียงแค่เป็นการปรับปรุงกฎหมายเท่านั้นแต่ยังมีการบูรณาการ MLETR เข้ากับกฎหมายภายในประเทศอย่างมีกลยุทธ์โดยเฉพาะการกำหนดสถานะทางกฎหมายของ Electronic Transferable Document เช่นตั๋วแลกเงิน e-bill of lading ซึ่งจะสามารถทำให้ใช้แทนเอกสารกระดาษได้โดยอย่างสมบูรณ์และได้รับการยอมรับในกระบวนการพาณิชย์ทั้งภายในและระหว่างประเทศการแก้ไขและการบังคับใช้กฎหมายใหม่เพื่อรองรับเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ที่มีผลผูกพันทางธุรกรรมทางกฎหมายเช่น Electronic Bill of Lading หรือ EBL สิ่งนี้ค่ะจะช่วยลดต้นทุนทางธุรกรรมได้อย่างมหาศาลและเพิ่มความรวดเร็วในการทำการค้าโดยเฉพาะในภาคโลจิสติกส์และการค้าระหว่างประเทศ 2. Digital Infrastructure โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลกลไกนโยบายและโครงสร้างพื้นฐานที่ทางภาครัฐสนับสนุน MDEC ทำหน้าที่ไม่ใช่เพียงแค่ผู้กำกับนโยบายแต่เป็นผู้สร้างระบบนิเวศหรือ Ecosystem Enabler มาเลเซียได้ออกแบบ Nation E-commerce Strategic Roadmap ซึ่งรวมกับการวางมาตรฐานกลางและการกำหนดกลไกกำกับดูแลที่ไม่ซับซ้อนและการพัฒนาความสามารถด้านดิจิทัลให้กับภาคธุรกิจ SME ภาครัฐให้การสนับสนุนอย่างเป็นธรรมผ่าน Sandbox สำหรับการทดสอบนวัตกรรมด้านกฎหมายและการค้าดิจิทัลโดยไม่ต้องรอกฎหมายฉบับสมบูรณ์รวมทั้งยังมีการสร้างระบบยืนยันตัวตนและความน่าเชื่อถือเช่น National Digital Identity และโครงสร้างพื้นฐานสำหรับความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์การพัฒนาเครื่องมือดิจิทัลเช่น National Single Windows Cross Border Digital Identity และระบบตรวจสอบเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์การร่วมมือกับภาคเอกชนในการสร้างแพลตฟอร์มกลางหรือ Interoperable Infrastructure ที่สามารถเชื่อมโยงกับประเทศอื่นๆได้ง่ายเช่นมาตรฐาน Trade Trust และ Open Attestation สิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้มาเลเซียเป็นหนึ่งในภาคธุรกิจที่มั่นใจในการลงทุนและดำเนินการผ่านช่องทางดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบและ 3. Policy and Collaboration นโยบายและความร่วมมือระดับอาเซียนเส้นทางสู่การค้าดิจิทัลไร้พรมแดนความสำเร็จของนโยบายภายในจะมีความหมายมากขึ้นหากมีความร่วมมือในระดับภูมิภาคมาเลเซียมีบทบาทสำคัญในกรอบของ ASEAN Digital Economy Framework Agreement หรือ GIFA และการขับเคลื่อน Mutual Recognition ของเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เช่น EBL ระหว่างประเทศอาเซียนรวมถึงการผลักดันให้กฎหมายในแต่ละประเทศมีความสอดคล้องเพื่อให้การยอมรับข้อมูลและเอกสารข้ามพรมแดนเป็นไปได้จริงไม่ใช่เพียงแค่บนกระดาษมาเลเซียมองค่ะว่ากับความแน่นอนของทางด้านกฎหมาย legal certainty เป็นรากฐานของความน่าเชื่อถือในระบบดิจิทัลและเป็นปัจจัยสำคัญต่อการดึงดูดการลงทุนและการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาครัฐบาลมาเลเซียไม่ทำงานเพียงลำพังแต่ยังทำงานร่วมกันหลากหลายฝ่ายทั้งภาคเอกชนภาคการศึกษาพันธมิตรระหว่างประเทศมาเลเซียมีบทบาทสำคัญในระดับอาเซียนและ APEC โดยผลักดันแนวคิด paperless trade และ cross border recognition ตัวอย่างเช่นการจัดตั้ง ASEAN Digital Economy Framework Agreement หรือ GIFA และการเข้าร่วม Digital Economy Partnership Agreement หรือ DIPA เพื่อสร้างความต่อเนื่องในระดับภูมิภาคค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะคุณนอล่ายังชี้ให้เห็นถึงความท้าทายที่ประเทศไทยควรระวังเช่นการออกแบบกฎหมายที่ไม่สอดคล้องกับการใช้งานจริงการมีหน่วยงานกำกับหลายหน่วยงานโดยไม่มีจุดกลางที่ชัดเจนและการขาดแพลตฟอร์มในการที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงเอกสารที่มีผลทางกฎหมาย
และประเด็นสำคัญที่ไทยควรเรียนรู้คือการพัฒนาและเทคโนโลยีจะต้องเดินควบคู่ไปพร้อมๆกันกับนโยบายเชิงรุกที่เชื่อมโยงทั้งระดับประเทศและภูมิภาคการมีโครงสร้างนโยบายและกฎหมายที่สอดคล้องกับสากลไม่เพียงแต่ที่จะทำให้ภาคธุรกิจในประเทศได้เติบโตแต่ยังช่วยให้ไทยสามารถเชื่อมต่อกับการค้าดิจิทัลระดับโลกได้อย่างไร้รอยต่อจากกรณีศึกษาของมาเลเซียในวันนี้ค่ะเราจะได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าการยกระดับกฎหมายไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องของการเปลี่ยนถ้อยคำในบทบัญญัติแต่คือการสร้างความมั่นใจโครงสร้างและการสร้างโอกาสนั่นเองค่ะมาเลเซียไม่ได้มองเพียงแค่ในประเทศแต่เลือกที่จะวางตำแหน่งของตนเองในด้านของภูมิทัศน์ด้านของดิจิทัลระดับโลกผ่านความร่วมมือระดับภูมิภาคการนำมาตรฐานสากลมาปรับใช้และการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่ยืดหยุ่นและเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นสำหรับประเทศไทยค่ะหากต้องการที่จะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเศรษฐกิจดิจิทัลอย่างมั่นคงกฎหมายดิจิทัลของเราจะต้องพร้อมเช่นกันพร้อมที่จะรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆพร้อมที่จะปกป้องผู้ใช้และผู้ประกอบการและพร้อมที่จะเปิดประตูให้กับความร่วมมือระดับภูมิภาคและโลกประเทศไทยอาจจะได้เรียนรู้ว่าการจะก้าวสู่เศรษฐกิจดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบไม่อาจทำได้เพียงโดยการแก้ไขกฎหมายทีละฉบับแต่จะต้องอาศัยวิสัยทัศน์ระดับชาติการประสานงานระหว่างภาคส่วนและกลไกการส่งเสริมที่เปิดโอกาสให้นวัตกรรมเติบโตไปพร้อมกับกฎหมายสุดท้ายนี้ความมั่นคงของระบบดิจิทัลในอนาคตไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถสร้างความมั่นใจทางกฎหมายให้กับภาคประชาชนและภาคธุรกิจได้อย่างไรกันบ้างทุกท่านคะและใน EP นี้ค่ะหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์และกับการถอดประสบการณ์จากประเทศมาเลเซียกันมากยิ่งขึ้นซึ่งสำหรับในตอนหน้าเราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายแม่แบบของดิจิทัลในด้านใดบ้างติดตามกันได้ในตอนต่อไปสวัสดีค่ะ